Horas ma di hita saluhutna. Adorak somar saur hita dohot hatan itu hata, jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu do dame nasian debata ama, doho sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata naga beturpuk jamita di partangiangan di bagasa tikion, tarsurak do di 2 Korin 4 ayat 10 tulu, 1 2 Korin 5 ayat sada. Ujaha majo isi ni turpuki tutongatongata jala tepeti hukma di bagasan rohat tabi songonomma didok. Alai tongdo toddi hapor siauni di bagasa kami obar tunatar surati na porsea doau ubahen na huhatahon hami pe na porsea do ubahen na dohot tami makatahon alahu boto hami nau pahehehon Tuhan Yesusi pahehehon ni ido na kami rapot Yesusi jala pajonjongon na dohami rapok kamu alai saluhu nai alani hamudo asa asini rohai nalam tugadana di bahen na torop makorhon hamulateon na sumurung bahen hasangapon ni debata di baheni dang marnalu jahami ailam tuburu nape hajol mon nami perdurui anggo perbagasani ari-ari do di pay baru ai hapor suhon nami namertiki jala naniang porsanon ido patu pahod dihami hasangapon na sumurung na lumubi hamulionna na saliling-lilingna ala hutaliho kami na sutaridai datung na taridai ay parsatokinat do na taridai alay manottong do rodi saliling-lilingna na sutaridai ayod do huboto hami dinatanggal bagas parlapelapian nami na siyat tanoon adong madihami inganan na siyat debata bagas na supinaw linitangan namian saliling-liling na di banua gijangi ima sahakna donga sa porsyaon di bagasat tuhat ta Jesus meragam do si taonon na buhay masa jala manosak perdalanan ni ngulutta adong do alani parsahiton na macay posa manang na macay maul malum hape nunga tu dia di buah merubat adong do alani hapuguson lebih maol mangiahi akka na pinarsita ni rohana adong alani ruduk ni si pikiran alani haguturon di parumah tanggawan bencana alam kecelakaan sahat tu namar sirang alani hamatian do akka nasing jadi meragam akka si taonon nabui masa jala manosak perdalanan ni ngulutte ala somanahan mengadupi akka si taononi adong dui nagabi tawar hati patah semangat medili dang bergairah be meddelani ngului sipata uludo tubuh suku-suku di rohana ahado lapatanna mangihuttot Tuhani donga saha porsyaon alai yang gua apostol Paulus nak pejut-jut mengadupi ragam niya kaparukilon mampu do iba na madok dang marnalu jahami ailam tuburu nape hajol maun nami perdurui anggo perbagasani ari-ari do di baru kami tidak tawar hati tetapi meskipun manusia lahiria kami semakin merosot namun manusia batiniah kami dibaharui dari sehari ke sehari imanaking nadia saplonomi dungi didok si Paulus do di jolo diturpukon ima nadia walu satu sia ada orang manang di jolo diturpukon dinasaluhu dohami marhapor suhon alai dakapusohan tarsosak alai dada tarhapit na terlili dohami alai datung pinasobbu
pinatinggakon alai datung anggo bolong. Jadi atik pemardapok-dapok paru kilo ni dia dopi ibana. Tetak do mampu ibana madok dang marnalu jahami. Kami tidak tawar hati. Bui songoni ala hagugun nasihat Tuhanido di pangasahon ibana. Lau sunggul-sunggul do nang pengalaman si Paulusi di tonga-tonga ni mulutta. Nakpe lam tuburu na hajol mauta perdurui lam mahiu fisik tai alanya kaparu kilo na songgo alai ari-ari do di pe baru anggo perbagasani mulu hagugun nasihat Tuhani nasai tapangasahon ala sipata ala niak kanariko di kebutuhan siapa rion marhiti akka usaha manang perjuangan dinamangiahi akka natapar sitai sipata adong dui nafola gabi menghalalkan segala cara atik pe naung manirpang siadalan ni Tuhani rupani adong nadiba fola mangasahu gugu dohot hamalon na sabing napiting tercapai akka napinarsitanay alai yang Apostol Paulus dada akan nalau salpui fokus ni ibana alai nama notongido didok dia saplalui ala hutailiho kami nasutaridai datung nataridai ai parsatokinat do nataridai alai manotong do rodi saliling-liling na nasutaridai sebab kami tidak memperhatikan yang kelihatan melainkan yang tak kelihatan karena yang kelihatan adalah sementara sedangkan yang tak kelihatan adalah kekal. Siani ditugio do tuhita asa dopak naso tarideima tatuju. Ima ngulu nama notong jalan agok las nyiroha. Alaidang nama dok nagabe sorikok rupaning aka nabui taida di tonga-tonga ni hasianganon. Alai naneng dohoron na disi asa fokus ni ngulutai unang matuaka na sementaraw. Alai dopa na sutaridema ima na manotongi. Artina unang maalani akan natari dari portibion gabi sudat laho marna punahon na sutaridei. Ati pesipata ikum mengadupi akaragam ni hamaulo. Jadi kita diajak untuk memandang pada kehidupan yang kekal, yang penuh sukacita. Dan kesanalah kita arahkan segala rencana dan usaha kita dalam perjalanan hidup ini. Alani marhite turpukon di tonaho do tuhita na parjulu unang ma marnaluja hita mengadupi ragam ni paru kilon na masa di tonga-tonga ni ngulutta. Ati pe lam tuburukna hajol mauta perdurui. Jadi unang gabi alani paru kilo ni rupaning gabi medili manang putus asa. Ala taha porsyaido na mergugu do hatani Tuhani pai baruhon hajol mauta perbagasani. Jadi jasmani kita bisa makin merosot, tetapi hati dan iman kita harus tetap teguh dan kuat oleh firman Tuhan yang menerangi hidup kita. Napaduahon, totong mata pangasahot tuhatai, asa dipatau hita, memaritahon, barita naulii, marhitihata ng pabahinata. Karena Injil Kristus adalah kekuatan yang membaharui manusia batiniah kita di tengah-tengah proses kemerosotan manusia jasmani kita yang fana ini. Alani totong mata pangasahot tuhatai. Asa dipatau hita namaritahu barita nauli. Asa dinajupang tikina dinatanggal bagas parlape-lapeata na siya tanoon. Masuhatta ma inganan na siya debata.
bagas naso pinauli ni tangan namian saliling-liling na di banua gijangi imanaking na tabege di 2 Korin 5 ayat sada. Dungi dapat tuluhon di tanah terpukodo tu hita totong ma benget marpakirimon na tugu di tu hatay unang dangol-dangol sisilun huhut makaposi babua dibalik niak kahaporsuhon manang dibalik niak kaparukilon na songgop di ngulutta ala ni Tuhani nunga di parade tu hatay hasangapon na sumurong nagabe jabar niak kana marsihohot di Tuhani. Di ayat 10 tabigin aking didok ay haporsuhon nami na martiki jala naniang porsanon ido patupahod di hami hasangapon na sumurong na lumubi hamulyon na saliling-liling na atong unang marnaluja hita mangulahon parsuruon ni Tuhani iba nama nasay tapangasahon asa margugu hita madalani ngulutay dohot pasauton lomoneroha ni Tuhani. Amin. Martangiang mahita. Muliate ma ali Tuhan dihatam na kubigi hami. Urupi jala pargugui mahami tutu makanguluhon hatami. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami. Amin.